Hundruð gróðurelda kviknuðu á gamlárskvöld og nýjársnótt af völdum flugelda. Stór svæði eru brunnin í Árnessýslu, segir varaslökkvistjóri og sum eftir að brennur voru kveiktar í óleyfi. Tæplega 1100 manns greindust með COVID á gamlársdag og eru nú rúmlega 13.000 í einangrun eða sóttkví. Rýmum á farsóttarhúsum fjölgar 200 nú áramótin. Dánartíðni vegna COVID hvergi í heiminum hærri en í Perú. Þar hafa þúsundir barna misst foreldra sína í faraldrinum og yfirvöld hafa áhyggjur af framtíð þeirra. Tengiltvinnbílar hækka í verði allt að milljón á næstunni þegar skatta afsláttur af þeim verður felldur niður. Rafbílar og vetnisbílar hækka einnig í verði þegar 15.000 bíla kvóta verður náð. Flott, bull, skemmtilegt, allt í lagi, eru orð sem viðmælendur fréttastofu nota áramótaskaupið. Of mikið COVID sögðu sumir, en engu að síður skaupið vinsælasta sjónvarpsefni ársins. Gott kvöld og gleðilegt nýtt ár. Þótt brennur væru bannaðar þessi áramót, þá hefur sjaldan brunnið eins mikið á Suður- og Vesturlandi. Neistar úr skoteldum og óleyfis brennum kveiktu þar 100 sinuelda sem slökkvilið barðist við í alla nótt. Svona brunnu eldanir í Úlfarsárdal rétt upp úr miðnætti í nótt. Þeir loguðu í móa á milli hverfisins og báhásen fjarri húsum. Þessi brunni var einn af 90 brunnum sem slökkviliðið á höfuðborgarsvæðinu fékk tilkynningum í nótt og í gærkvöld. Ofan og annir við að slökkva voru 80 sjúkraflutningar. Auð jörð og mikill vindur eru kjöraðstæður fyrir eld til þess að breiðast út. Fyrsta útkall kom 2:06 í gærkvöldi og síðan er það bara búið að regna inn síðan fram til svona 4 í nótt. Í Árnessýslumann fólk vart eftir öðru eins, sinueldarnir í sýslunni voru 54. Það eru stór svæði sem eru brunnin hér og þar og mörg svæði líka sem við fórum ekki útköll á en fólk brást við sjálft. Mesta samfellda svæði sem brann var líklega í Tjarnabyggð, dreifður í Húsabyggð í landi Kaldaðanes rétt utan Selfoss. Þar skaust neisti úr skotertu. Þar vorum við með mjög mikinn mannafla frá Selfossi. Við fengum jarðýtu og gröfu og annað til þess aðstokkur sem á björgunarsveitir í Árnessýslu. Þessi sinueldar, er það allt út af hvað flugeldum? Það eru flugeldum og mikið út frá brennum, sem óleyfis brennum sem ekki var leyfi fyrir og þar voru sem eldglærir að fjúka í sinu og valda gróðureldum. Eru margar óleyfis brennur sem að voru hér? Já, því miður voru margar brennur sem voru ekki með leyfi og hérna fólk kannski ekki viðbúið að bregðast við heldur ef brennan færi úr böndum. Þurfið það að sekta? Það er lögreglan sem er með þau mál. Ungir og aldnir flyktust upp á Skólavörðuholt og margir grímulausir stóðu þétt saman í kuldanum. Mikil mannmerð var þar miðnætti. Allt gekk stórslysa laust. Óvenjulegt við komur á bráðamóttöku Landspítalans í nótt var að þangað leituðu 7 karlar sem allir slösuðust á höndum eftir að hafa haldið á flugeldum á meðan þeir skutu þeim á loft. Fólk virðist hafa farið eftir viðvörunum veðurstofunar og vegagerðarinnar að taka því rólega á nýjársdag vegna ferðar og veðurs. Það ekkert ferðaveður víðast hvar á landinu og fólk var beðið að fresta ferðalögum þar til eftir hádegi á morgun. Helstu fjallvegir eru ófærir á Austurlandi, Norðurlandi, Vesturlandi og á Vestfjörðum. Víða þó hvasst og blint á þeim vegum sem eru opnir enda gul veður viðvörun í gildi allt land og appilsínu gul viðvörun á Suðausturlandi. Á Akranesi og í Þorlákshöfn hafa björgunarsveitir þurft að eltast við fiskikör og fánastangir. Þá þurfti að aðstoða ökumenn og Öxnadalsheiði eftir að þeir virtu lokanir að vettugi. Elín Björk Jónsdóttir, hvenær nær þessi nýjárskvellur hámarki? Já, hann er nú svona í hámarki líklega núna. Það er aðeins verið að draga úr vindi. Það voru 54 metrar á sekundu í kviðum á Sandfelli Öræfum í dag. Og þetta er svona aðeins að mildast en ekkert að gagni fyrir nýnótt. En það er miklu skaplegra veður, sérstaklega vestan til á landinu á morgun. Og hvernig eru horfurnar á morgun? Sæmilegt veður? Það er sæmilegt veður, sérstaklega fyrir hlutadags, en síðan hvessir af norðvestri á Austfjörðum og norðausturlandi. Og það þarf að svolítið að fylgjast með því. Síðan er nú fínasta veður á mánudag, en nú erum við komin í svona lægðatímabil, þannig að það þarf bara að vera með puttana púlsinum og fylgjast með veðri.
Fólk sem var í sumarbústaði við áramótin, er því óhætt svona að fara heima á morgun? Já, þið ætti verið óhætt að fara heima á morgun, en þetta þarf að fylgjast með því hvernig vegagerðin til dæmis nær að opna vegi og annars slíkt. Þannig að ekki annars stað án þess að skoða veður og færð. Þú fer betur við veðri hérna eftir. Gerðu það. Þá ætlum við að fara út í heim. Talið að 90.000 börn í Perú hafi misst foreldra vegna COVID-faraldursins. Þar dánartíðni af völdum veirunar hæst í heimi. Tæplega 203.000 manns hafa látist úr COVID-19 í Perú. Það eru 600 af hverjum 100.000 íbúum í landinu og hlutfallið hvergi í heiminum hærra. Bæði ungir og aldnir hafa látist, margir þeirra foreldrar barna eða unglinga. La pandemia que nos ha afectado realmente bastante. Hemos sido de los países que tienen el mayor número de huérfanos en el mundo por COVID. Se estima unos 90.000. Mörg börn alast því upp hjá ættingjum eða vandalausum og talað stöðuna sem hulin vanda sem fylgi faraldrinum. Esperanza Zarate sem býr í úthverfi höfuborgarinnar Líma eitt þessara barna. Þú vivir con quién? Con mi tía. Con tu tía? Porque mi mamá murió. Murió? Le dijo que ella me pegaba. Y entonces ya no le dieron la custodia de para ella. Para mi tía. Pues estamos viviendo ahora con ella todos. Esperanza og þrjú sískin hennar alast upp hjá móðursystur sinni sem fyrir átti fjögur börn. Móðursystirinn fær aðstoð frá ríkinu en keyrir líka leigubíl til að sjá fyrir fjölskyldunni. Ella mi hermana, ella siempre me dijo si algún día me pasa algo, esto yo quiero que estén contigo mis hijos. Pero no quería que estén separados. Ekki aðeins hafa tugþúsundir barna mist annan eða báða foreldra sína, heldur hafa margir fullorðnir mist lífsviðurværi sitt. Yfirvöld hafa einnig þungar áhyggjur á langtíma áhrifum efnahagsþrenginga á börnin. Einn sjúklingur í einangrun á hjartadeild Landspítalans með COVID. Deildin opin að hluta til. Alls hafa níu sem lágu á deildinni grenst með COVID eftir að hópsýking kom þar upp. Kona á nýræðisaldri lést af völdum sjúkdómsins á Landspítalanum í gær. 1076 smit greindust á síðasta degi ársins. Þar af greindust 127 á landamærunum. Alls eru nú 13.200 í einangrun eða í sóttkví. 200 herbergi bætast við húsakynni fólks í einangrun í kringum áramótin en langur biðlisti eftir dvöl í einangrun í farsóttarhúsum. Forseti Íslands reyndi að stappa stáli í þjóðina vegna faraldursins í nýárs ávarpi sínu og lagði mikla áherslu á mikilvægi þess að viðhalda einingu í samfélaginu í baráttunum við COVID en ekki að láta óttan taka völdin. Bæði Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra og forsetinn Guðni TH Jóhannesson gera mikilvægi samstöðu samfélagsins að umtalsefni í sjónvarpsávörpum nú áramótin. Við höfum séð svartara, við munum sjá að bjartara. Og vísar Guðni þá í baráttuna við farsóttina. En að sjálfsögðu gætir þreytu meðal fólks. Að sjálfsögðu þarf að hjálpa þeim sem verða fyrir búsifjum vegna ástandsins. Að sjálfsögðu þarf sífellt að endur meta leiðir sem eru í boði. Áfram þó án efa að fara sælast að við öll, almenningur, sérfræðingar og stjórnvöld, reynum að viðhalda þeirri einingu sem hefur gefist vel. Og reynum að viðhalda henni í krafti sannfæringar og umræðu, ekki ógnar og valdboðs. Og án þess að ágreiningur leiði til djúpstæðs klofnings í samfélaginu. Án þess að ótti nái á okkur heljartökum. Guðni segir óttan vondan förunaut frá degi til dags. Óttin valdi því stundum að fólk sé tregara til að meðtaka önnur sjónarmið. En reynum þá að gera betur. Reynum að láta ekki gremju eða reiði ná tökum á okkur. Vissulega erum við ekki öll á sama báti. Ekki öll á sömu skoðun, skárra verða nú, en þrátt fyrir allt er það fleira sem sameinar okkur en það sem sundur skilur. Tengiltvinnbílar hækka í verði áramót þegar virðisauka skatts ívilnanir falla niður. Fyrst hækka bílarnir tæpa 500.000 en tæpa 1.000.000 þegar skatta afsláttur verður alveg úr sögunni. Fyrirverandi formaður bílgreinasambandsins telur það skref aftur á bak í orkuskiptum.
Stjórnvöld skuldbundu sig til að veita skattaafslátt sem tekin verður af í áföngum uns 15.000 bílar hafa verið seldir. Tengiltvinnbílar, rafbílar og vetnisbílar falla undir þessi ákvæði. Tengiltvinnbílarnir hafa selst mest af þessum þremur gerðum bíla og eru því fyrstir til að ná þessu marki sem verður væntanlega í febrúar eða mars. Bílarnir ganga bæði fyrir rafmagni og hefðbundnu eldsneyti. Ívilnun vegna rafmagnsbíla og vetnisbíla fellur einnig niður í áföngum þegar 15.000 bílar hafa selst af hvorri gerð. Dæmi verðbreytingu. Peugeot 3008 tengiltvinnbíll kostaði rúmar 6 milljónir króna í byrjun desember og var þá 2% dýrari en bensínbíll samkvæmt útreikningum bílgreinasambandsins. Eftir að ívilnun verður felld niður áramót, hækkar þessi bíll í tæpar 6,6 milljónir og þegar ívilnun stjórnvalda verður alveg úr sögunni, verður sami bíllinn komin upp í rúmar 7 milljónir króna eða 18% dýrari en bensínbíll. Og raftengiltvinnbílar hafa verið mjög vinsæla hér á Íslandi, við þetta búum í mjög stóru landi og þeir henda vel fyrir þá sem aka langt og mikið, vilja komast á milli staða, henda ungu fjölskyldufólki, henda þeim sem búi í fjölbílshúsum og geta ekki laðið heima á sér. Þannig að þeir hafa verið frábær brú á leið okkar Íslendinga yfir í rafmagnsbílana sem við munum klálega endi í. Tökum annað dæmi verðbreytingar. Kia Ceed tengiltvinnbíll kostaði rúmar 4,6 milljónir 1. desember. Þá var hann 1% ódýrari en bensínbíllinn. 1. janúar hækkar hann í 5,1 milljón rúma og eftir að aðgerðir stjórnvalda til að lækka verðið ganga alveg til baka verður bíllinn 19% dýrari en bensínbíllinn og kostar þá 5,6 milljónir rúmar. Þetta er mjög vont vegna þess að stjórnvöld hafa staðið mjög vel á bak við rafbílavæðingu Íslendinga og við erum í miðjum orkuskiptum. Og þetta hefur tekið tíma. Íslendingar eru önnur fremsta þjóð í Evrópu varandi hlutdeild í rafbílavæðingu eftir Noregi og þetta er bakslag. Þá víkur sögunni aftur að Bessastöðum. Forseti Íslands samdi í dag 12 manns heiðursmerki hinnar íslensku fálkaorðu. Orðuveitingin var líkt og flest annað í þjóðlífinu með óhefðbundnu sniði vegna sóttvarna. Á nýliðinu ári voru 100 ár frá því stofnað var til fálkaorðunar í Íslands heimsókn Kristjáns 10. Konungs. Fram til þess að hafa konur borið riddarakross eða stórriddarakross í slaufu en karlar í borða. En nú hefur því verið breytt og orðubandið hið sama óháð kyni. Vegna sóttvarna var orðuhöfum dagsins ekki stemmt saman á Bessastaði heldur var hverjum og einum boðið til fundar við Guðna T.H. Jóhannesson, forseta Íslands. Þrír af orðuhöfunum forfölluðust vegna COVID eða veðurs. Alls voru 12 sæmd heiðursmerki hinnar íslensku fálkaorðu í dag. Þau eru Áslaug Geirsdóttir, prófessor, Bjarni Felixson, fyrrverandi íþróttafréttamaður, Gerður Kristný Guðjónsdóttir, rithöfundur, Haraldur Ingi Þorleifsson, frumkvöðull, Jóhanna Guðrún Kristjánsdóttir, menntunarfræðingur, Katrín Fjellstæð, heimilislæknir, Kristín Þorkelsdóttir, hönnuður, Ólafía Jakobsdóttir, fyrrverandi sveitarstjóri, Sigurður Flosason, hljóðfaraleikari og tónskáld, Stefán Haukur Jóhannesson, sendiherra og Trausti Valsson, prófessor emeritus. Margir hafa í dag minnst bandarísku leikkonunnar Betty White. Hún lést í gær, 99 ára að aldri. Leiklistar fyrir hennar spannaði 80 ár. Þekktust var hún fyrir leiksinn í gaman þáttunum The Golden Girls sem nutu mikilla vinsælda á 9. og 10. áratug síðustu aldar og hlutu fjölda verðluna. Hún var sjálf einnig marg verðlaunuð fyrir hlutverk sín og lét sig málefni dýra miklu varða. Og hún var líka þekkt fyrir að vera snögg í tilsvörum. Framkvæmdir við nýtt 60 rýma hjúkrunarheimili eru nú hafnar á Húsavík. Verkefnið sem kostar rúma 3 milljarða er kostað af ríkinu og fjórum sveitarfélögum á svæðinu. Framkvæmdasýsla ríkisins efndi á síðasta ári til opinnar hönnunarsamkeppni nýbyggingu hjúkrunarheimilis á Húsavík. Samkeppnin var unnin í samstarfi við Arkitektafélag Íslands og auglýst á öllu EES-svæðinu. Mikill áhugi var á verkefninu en alls bárust 32 tillögur. Það var svo arkitektastofan Arkís í samstarfi Mannvit sem hnefti hnossið og eru framkvæmdir nú komnar á fullt. Hérna vera að ljúka við að grafa út fyrir nýju hjúkrunarheimili. Þetta eru 20 rúmmetrar sem að fara hérna út. Og hér er fyrir að rísi nýtt 60 rýma hjúkrunarheimili sem eru 4100 fermetrar. Og að vera tilbúið 2024. Ríkið mun bera 85% kostnaðar við bygginguna en Norður Þing, Skútustaðahreppur, Tjörneshreppur og Þingeyjarsveit munu skipta með sér restinni.
En við stórar framkvæmdir þarf að grafa upp mikið af jarðvegi. Honum ekið á brott en þó ekki langt því hann nýttur í landfyllingu neðar í bænum sem mun skapa ný tækifæri á hafnarsvæðinu. Þetta efni hérna notum við svo að hluta til eða 7-8 rúmmetra í fyllingu hérna á suðurfyllingu niður á höfn. Við erum þar að klára grjótvörn og vera til þar 6 nýjar iðnaðarlóðir. Jónas segir nýja hjúkrunarheimilið bylta þjónustu við eldra fólk á svæðinu. Bara vera uppfara yfir í nútímann og nútímakröfur, hvað var þar aðbúnað og annað, starfsfólk og íbúa. Sérðu fyrir þér að dvelja hérna sjálfur eftir nokkur ár? Ég hugsa það. Víða heim er áramótunum fagnað með flugeldum, en í Rússlandi fagnaði fólk nýju ári með því að synda í ísköldu Baikalvatni. Í miðborg Parísar virtist fólk hafa litlar áhyggjur af samkomu takmörkunum. Áramótunum var fagnað á hefðbundin hátt á Times Torgi í New York í Bandaríkjunum. Þar mátti takmarkaður fjöldi bólusettar að koma saman með grímur. Í Japan tíðkast að heimsækja hof á áramótunum og biðja fyrir góðri heilsu á nýjárinu. Á þessari athöfn var líka beðið fyrir skjótum endi á veirufaraldrinum. Baikal vatn í Rússlandi sem dýpsta vatn í heimi er aðeins 2,5 gráðu heitt, en það stoppaði ekki þessa sundgarpa frá áramótasundinu. Þúsundir söfnuðust saman í miðborg Parísar þrátt fyrir að fjölmennir viðburðir séu bannaðir vegna faraldursins. Puis les gens arrivent à faire la fête mine de rien et à oublier tout ce qui s'est passé cette année. Donc c'est joyeux et c'est très agréable à vivre. Les Champs-Élysées, la police. Trop de policiers pour rien du tout. Je pense c'est inadmissible. C'est agité. Ouais. C'est agité pour rien du tout. Les gens viennent se balader. Très belle ambiance, très sécurisée. Bonne année! Bonne année! Byðist velvirðingur á því að það var eitthvað smá ólag á textavélinni en þá var málið sem að flestir hafa skoðun á. Fólk sem fréttastofa tók tali í dag hafði ólíkar skoðanir á áramótasköpinu sem við segja að best sé að horfa nokkru sinnum á sköpið og þá batni það í hvert sinn. Ég var bara niður á Suðurlandsbraut áðan. Já, ég líka. Í örvunabólusetningu valdi sérstaklega AstraZeneca en drakk 1,5 lítra af andoxunabústi strax í kjölfarið og þurrka út astrahlutan og er að vinna með pjúra Seneca í mínum aðeim. Bólusetningar bestir vissirarnir. Kannski var ekki hjá því komist að vinsælasta sjónvarsefni ársins myndi koma aðeins inn á það sem tengist þessum stað. Það er að segja COVID, COVID, meira COVID. Bara fínt held ég. Svona gott á köflum. Lóstu mikið? Nei, það er erfitt að fá mig að hlæja. Ég hafði þannig með bóluefnin, mjög fyndi. Þannig með allt bóluefnin, þá mjög fyndi. Þú vorst einmitt að vinna við það? Já, nákvæmlega. Taka test. Ég hann þar að fyrri hlutin verið bestu, þá ég skildi hann. Ég skildi ekki hvað var að vera að segja. Mér finnst vera svo mikið bull í sumu. Áhugavert. Mér fannst að sum atriði voru kannski of mikið á COVID og með íslenska landsleikinn þegar maður að fara inn á völlinn sjálfur. Það er starfarsafindi. Allt í lagi. Sum atriði er mjög góð, önnur svona síðri og það var augljóst að það er svona ákveðin kynslóðaskipti sem er skildu að brandara sem aðrir stóðu algjörlega gat yfir. Þú vorst að fara í COVID-próf. Fannst þér of mikið COVID í sköpinu? Mér fannst það alveg já, kannski fullmikið. Nei, hæ! Hæ, það bara rauðvín í morgunmatinn! Nei, þetta bara rýpena! Mér fannst það bara mjög flott. Ég bara mjög ánægð með það. Skemmtilegt, sko, ég hló svolítið að því. Ég sofnaði bara strax síðan. Þannig þú sofnaði bara með að var verið að sýna það? Já. Og þá er komið að því að rifja upp helstu atriði í þessum fréttatíma. 100 gróðurelda kviknuðu á gamlárskvöld og nýjársnótt af völdum flugelda. Stór svæði eru brunnin í Árnessýslu, segir varaslökkvistjóri og sum eftir að brennur voru kveiktar í óleyfi.
Tæplega 1100 manns greindust með COVID á gamlársdag og eru nú rúmlega 13.000 í einangrun eða sóttkví. Rýmum á farsóttarhúsum fjölgar 200 nú áramótin. Dánartíðni vegna COVID hvergi í heiminum hærri en í Perú. Þar hafa þúsundir barna misst foreldra sína í faraldrinum og yfirvöld hafa áhyggjur af framtíð þeirra. Tengil tvinnbílar hækka í verði allt að milljón á næstunni þegar skatta afsláttur af þeim verður felldur niður. Rafbílar og vetnisbílar hækka einnig í verði þegar 15.000 bíla kvóta verður náð. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld á vefnum okkar roof.is má finna nýjar fréttir allan sólarhringinn en þessum fyrsta sjónvarpsfréttatíma ársins 2022 lokið. Gleðilegt nýtt ár. Ég nuttaði töfrasteinin, óskaði þess að við pabbi varum saman aftur. Óskin íslensk stuttmynd níjára stúlku sem hefur alltaf dreymt að hitta pabba sinn. Herra Fnykur fjölskyldumynd byggð á samnefndri skáldsögu Davids Williams. Chloe, 12 ára, einmana og henni leiðist í skólanum. Tónleikar sem Stórsveit Reykjavíkur hélt 2021 í tilefni af því að öld var liðin frá fæðingu Jóns Múla Árnasonar. Drugg dönsk mynd fjóra vini sem ákveða að sannreyna kenninguna að fólki gangi betur í lífinu ef það alltaf með örlítið áfengismagn í blóðinu. Þeir eru að gera þætti kvöndagshetjur og Örlygur náttúrulega bara einhvers konar kjarni kvöndagshetjumar. Hafþór óbáslega góð persóna. Helga náttúrulega bara engill í mannsmynd. Greta mögnuð kona. Örvar ástríðu fullur maður. Bjartmar Leósson, hann var farinn að þræða göturnar í leit að hjólum sem voru stolin. Hafþór, hann var svona undan sinni samtíð held ég í fangavörslunni. Oft maður hjálpar fólki og þarft ekki að rukka inn, maður fær allt tilbaka. Kvöndagshetjur, sunnudagskvöld á RÚF. Húsnæði yfirlýsing. Með vali á húsnæði þitt fyrirtæki að segja, svona erum við. Við hjálpum þér við valið. Reitir fasteignafélag. Við höfum búið til ál úr hreinni íslenskri orku í hartnær aldar.